Farhan. Sana, Teh. Halo guys, saya lagi mau makan bakso. Mau kasih meleleh-meleleh, oke? Itu lihat sana baksonya tuh. Mana pokoknya? Ini pokoknya yang enak. Enak. Kakak punya ini dua. Saya pasti tahu yang enak kayak apa. Yang kamu campur kan, Ona? Campur tuh. Oke. Tahu nggak? Tahu seng, beta seng. Kakak tahu? Kerupuk nggak? Kerupuk mau. Nih. Bikin kerupuk dong. Kakak lagi kerupuk kan? Bakso goreng. Enak sakit. Bagus, atas dia. Mana mau apa? Kakak mau apa? Sama sa kaya se punya, Indah. Bakso talor lai. Talor berapa? Dua kah? Dua. Dua. Karena dia kan talor dua lagi. Yang halus, Kak? Yang halus. Iya, beta halus lai. Halus satu sa. Halus berapa, Kak? Dua. Hah? Seng kelihatan. Ini, Pak. Iya. Nanti sekalian bungkus ya, Pak, ya. Siap, Pak. Barang bisa gesek tuh, Pak. Seng bisa gesek. Wih. Sini bikin telur. Udah, otong pi ambil uang dulu. Iya, iya. Tadi baru. Wow. Oke deh. Ipan punya, Masya Allah. Ada kotak. Ini kakak dia punya. Wala, wala. Sambal, guys, sambal, sambal, sambal. Kalo mai makan bakso, cuma pake sambal doang. Ini sambal ini paling padis, sebentar panta-panta asap. Aduh, guys, paling padis, guys. Padis, Indah. Zoom ke ininya deh. Wow. Ih, kayaknya terlalu padis deh. Oke. Oh, yummy. Sini, guys, pentolannya, guys. Ih, jangan main kayak pas Makassar. Bioskop. Oh my God. Oh my God. Sini tuh lagi. Oh, ini puyuh. Dia mau makan di dalam. Nah. Puyuh. Puyuh. Enak banget. Dia pung ayam sendok. Berarti dia masih bisa habis. Aduh. Semua habis, guys. Sebenarnya siapa sih yang subscribe, sudah subscribe, subscribe. Dan like. Bagus ya, bagus. Supaya ada varian tadi di masa makan semua, masa bagi mau. Ya, kerja dari mana? Itu pasti ada begini. Iya, itu berarti ke mana-mana sa. Terus ya. Ih, dong nonton, dong suka nonton konten. Gelas habis. Bakso Solo Ambon, Hebring. Best of best. Oh, jadi pede. Best of the best. Kosong. Halo guys, pasukan. Makan bakso Solo untuk celebrate 500 subscriber. Iya, malu. Iya, malu. Ada yang malu, malu bicara bagitu. Si unsubscriber. Ini paling suka unsubscriber, unsubscribe ini. Kurang asam bocah. Dia malu. Dia malu. Unlike. Aduh, eh. Kenyang tuh? Apa sih, Pak? Hore, 500 subscriber. Minum teh. Mami butuh help. Habis. Habis. Habis semua habis. Habis. Ini. Troublemaker. Guys, kalau mau coba hot, hot, hot kayak begini, mampirlah di sini. Aduh, puas. Mas pung biji paling enak.